His long search for Ciri led Geralt to conclude that Uma, the ugliest man alive and the victim of a curse, was the key to finding the young woman.โอเคต่อพิเชอร์นะเดี๋ยววันนึงลืมต้องเข้าก่อนโอเคไปต่ออันนี้น่าจะลงเนื้อหานะเพราะว่าพาร์ท11นี่ผมยิงยาวเรื่องการฟาร์มให้แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็คงจะไม่ฟาร์มอีกสักพักหนึ่งเลยแหละถ้าไม่นับไปฆ่ามอนเพราะว่าฆ่ามอนนี้ยังไงก็ต้องไปฆ่าเพราะว่าเรื่อง EXP เนาะก็ลาไปก่อนเพราะว่าเวลเราอย่างน้อยเดี๋ยวคุยกับนี่ก่อนนะผมต้อง Geralt, good of you to come. ผมต้องหาของนะตอน Need some armor made. เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขายของให้เจ๊หน่อยขายไปเลยก็ได้คือเก่าเขามันมีงานที่ดีกว่านี้อยู่แล้วนะขายไปเลยขายแดกเอาตังค์เอาจุดก่อนที่ดีไว้ทิ้งไปขายไปเลยแล้วกันเอาตังค์นะโอเคโดยรวมก็ไม่น่ามีของดีกว่านี้แล้วล่ะโอเคใส่ไม่ได้แต่เราทำได้เหล็กดำกางเกงกิฟฟอนสายกิฟฟอนนี่น่าจะใส่ได้เลยต้านทานมอนสเตอร์ความรุนแรงเวทบลาบลาบลาโอเคเพื่อมันจะเรียนชุดกรอบเร็ว25เพิ่มอะดรีนาลีนต้านทานเจ๊นี่มันทำของได้เยอะนะฮะผมก็เลยต้องมาอยู่ที่มันโอเคเสื้อผ้าเสื้อนี้ดูดีนะเนี่ย2 รูนยังใส่ไม่ได้แผ่นนี้ได้เยอะแล้วนี่หายไปไหนหมดวะโอเคเดี๋ยวเราอยู่หน้านี้แป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าผมกาจะทำชุดเกราะใหม่แล้วต้องดูไว้ก่อนหรือไม่ก็มาเอาอีกทีนึงก็คงจะไปเอาชุดหมาป่ามาก่อนนะชุดเซตหมาป่าเดี๋ยวพอเข้าเคโมเฮนปุ๊บพอเข้าเคโมเฮนผมจะไปหาสมบัติของสายหมาป่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันชุดอันนี้ก็ดีเนี่ยโจมตีเจาะเกราะแถมหน้าทางจะเท่ด้วยนะเสื้อนี้ก็น่าสนใจนะ29 30อ๋อแล้วทำไมมันสลับเงี้ยนิฟการ์ดเสื้อของป้องนิฟการ์ดก็ดีอยู่นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าเคโมเฮนก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องพวกนี้คงต้องรอเข้าเคโมเฮนยาวๆเลย Take care now. เพราะผมอยากได้ชุดใหม่นะ Now you Fancy a get? แต่ว่าตอนนี้มันยัง
ชุดที่ผมต้องการยังไม่ตอบโจทย์เว้นแต่จะทำชุดกิฟฟอนแต่ว่ามันจะเปลืองทรัพยากรโดยใช่เหตุเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนอ่ะมันจะกลายเป็นว่าผมเสียของนะ See ya. ของบางชิ้นมันก็แพงเกินที่เราจะไปซื้อหรือว่าไปหามานะมันก็น่ารำคาญกันแต่เหล็กดำนี่ผมคงต้องหาเผื่อไว้สักนานเหล็กดำนะ I'll tell you where the loot's at. Your mate split the loot between them. ค่าประสบการณ์หาใบยาพิเศษเราใส่หัวอะไรอยู่อะตอนนี้ได้ดิหัวมอนสเตอร์เอานี่มาโอเคเดี๋ยวเซฟแล้วก็เข้าเควสเลยนะฮะ Hair white as curd. Ah, curd. Need to talk to you. About? Uma, gonna take him with me. Gotta ask the Baron's permission. Thing is, he ain't here. Not about to ask for anything. I'm telling you, you can try to stop me. But that'd be an error. A mortal one. Think you got me shaking in my boots? You sure as hell should be. Fine. Cripple's not worth no blood. See the groom. He ought to be glad to give him up. Bugger's been eating from the feed bags. And a pleasant journey to you both. Thank you kindly. โอเคไปหาคนเลี้ยงม้า You white one, look like you got Sticks it if God you constantly. นี่หรือว่าอย่างไร I'm taking Uma. There ain't a... Sergeant Hartle said I could. Bring him back though, won't you? Be awful dull without him. Find something else to laugh at. I don't know. Catch some frogs and shove straws up their asses. Huh? That one of your Witcher games? Witcher version's different. Don't make me show you. Open the door. Now. ก็คุยกันดีๆนะคุยกวนๆหน่อยแต่ก็คุยนะ Hey, little guy. This here's Roach. She'll take us to Kaer Morhen. Well, come on. What the? Quit playing around. Let's go. แล้วเคยโมฮินนี่ไปไงเนี่ยหรือว่ามันจะวาร์ปอะจำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยนี่มาเลย Looks like we got company. Nilfgaardian battle mounts. What do you want? The Emperor's displeased with you. Then he ought to ask somebody else for help.
The Emperor does not ask anyone for anything. You will ride with us to Vitsima. Sure about that? Don't even try. Fine. Lead the way. กูจะได้ไปเคมูเห็นไหมในวันนี้ชุดเกราะเราอยู่ที่นู่นนะซะส่วนใหญ่เนาะผมอยากได้ชุดหมาป่าเหมือนกันนะดูท่าทางจะเป็นแบบสายแบบสมดุลนะสายแมวจะเป็นเกราะเบาหมีจะเป็นเกราะหนักกิฟฟอนนี่จะเป็นสายเวทนะถ้าจำไม่ผิดถ้ามันมีอีกอันหนึ่งผมอ่านไม่ออกมัลติคอร์ใช่ไหมที่มันจะกันเป็นสายแบบดื่มยานะ And the Third Army will sweep in from the west to take Banglin. วันนี้จะได้ไม่ไปเคมู If I เห็น may, Your Imperial Majesty, our spies report that the garrison at Banglin consists almost wholly of mercenaries. Bribery, then. We stand to lose exactly no men in battle. And we stand to lose less time. Very well. Give the orders. Then set sail. As you wish. At once! Your Imperial Majesty, Yennefer. I did not have you brought here for an exchange of courtesies. Report. As you wish, Your Majesty. Ciri. Well, this man is the key to finding her. I give you 3 solid leads. Trails as fresh as morning dew. The aid of my spies and my court sorcerers. Yet in my daughter's stead, you bring me this monstrosity? I hope you have more to say. For your sake. Listen, I'm looking for a needle in a haystack. A needle that at any moment can... It's a difficult task, I know this. What of it? Listen to me. I rule the largest empire the world has ever known. I wage a war against the North, command men in tens of thousands, while at home the trade corporations and nobles seek to depose me. You cannot expect me to pity you the difficulty of your task. I pursued those leads you gave me. Ciri first reappeared in Skellige with a mage, an elf. Yen knows more. The Wild Hunt tracked them down, found them there. They were forced to flee to Velen. Where they were separated. Ciri spent some time with a local warlord, a self-styled baron who... Yes, I know my vassals. Who helped her get to Novigrad, where Ciri crossed some of the city's underworld bosses. She had to flee, went back to Skellige, ran into her elf companion there. And into the Wild Hunt, again. Ciri and the elf fled, out to sea this time. Their boat returned to shore the next day, with only him on board. The information appears of little use, though at least it seems you kept busy. มันเป็นเควสหลักกูอะ เป็นเควสหลักกูก็ทำ เจ้าตัวประหลาดนี่อาจจะเป็นลูกสาวเจ้า This monstrosity might well be your daughter. Its body is the product of a curse. Someone hides inside it. Can you lift this curse? I've done a great deal of research, made inquiries, but to lift it I would need to know the words used to cast it, and that... Vafel Elen, Kedmil Fali. Gladiv Dorn Eptened, Bandro Ithne Iakis. Dandelion told me. Ciri talked to him about it. At last, you provide a pleasant surprise. Lady Yennefer, my question stands. Yes. I believe I can. But I must... The details do not interest me. Geralt, you've achieved precious little, yet admittedly more than the bumblers in my spy corps have. I give you half the promised reward. You will receive the other when you bring me Ciri. โหได้2,000โอ้โหได้2,000เลยเหรอเนี่ยโอ้โหมันก็ต้องเป็น
ไม่อ่านนี่อันแรกก่อนนะเราต้องอันนี้ก่อนเนาะส่วนที่เหลือจะก็คือต้องให้ซีรีเป็นคนตัดสินใจเองนะครับไม่เกี่ยวกับกูโตแล้วอะ Wouldn't count on that happening. That was no request, it was an order, Geralt. And I advise you well, do not disobey me. กวนตีน This audience is over. Till the next. Could have used some of that famous biting wit of yours. Where'd it disappear to? I mean, you were meek as a novice at Aretusa called into the dean's office. I merely know when I can indulge my pride and when I must swallow it. Unlike some others, I know. Ah, I see. So you show your claws to me because I'm a lowly witcher, but... Do you really wish to do this now, Geralt? We can fight another time, in another place, where the walls have no ears. คุณวิล่ามาดูนะก็สวัสดีคุณวิล่าด้วยนะฮะวันนี้เราจะลงเนื้อหากันประมาณหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปที่เคโมเฮนก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาสมบัตินิดหน่อยนะแล้วก็ต่อด้วยเนื้อหาเลยนะเพราะว่าเคโมเฮนมีเกาะหมาป่าอยู่นะเราก็คงต้องไปที่นั่นจะได้เอาเกาะมาใช้นะ So, how do we lift Uma's curse? We must take him to Kaer Morhen. Oh, and Geralt.Forgive me, but I'm unable to teleport you, Uma, and Roach, so... Don't worry, we'll ride there. Never did like teleporting. Take care of yourself. Wait. Here. Probably better if you keep it. Of course. I'm off. โอเคจะได้ไปเคโมเฮนแล้วนะกูรอมานานกูรอมานานแล้วเกินคุณวิล่าไม่มีเรียนเลยไปเรียนก่อนก็ได้นะเดี๋ยวค่อยมาดูวันนี้วันอะไรวันผัดถ้ามีเรียนก็เรียนก่อนนะแล้วค่อยมาดูก็ได้ผมจะอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้เสมอเย้ในที่สุดฉันก็ได้มาอะไรอ่ะอะไรมันยืดโอเคฮะเขียน Hello there, Roach. นี่ไล่เวทโอเคถ้าว่างก็อยู่ด้วยกันก็ได้ Forktails this close to the fortress? Someone's been slacking off. หน่อยขี้เกียจกันหมดแกรอบ่นนิดหน่อยนะคือสัตว์ประหลาดอยู่ใกล้ๆกับปราสาทของวิเชอร์มันก็ต้องโดนอยู่แล้วนะต้องโดนบ่นใช่ฮะออกมาป่านี่คงดี Look for the wind blew it. Been away quite a while. Too long. นอนเลยพูดหรอ And your journey, how was it? Calm, if you don't count the forktail that flew over our heads a few miles back. Passenger got a little restless. What have we here? Multiple deformities. Eyes, ears, nostrils, a hair lip. And is this... Now, calm down. Yennefer was right on one count. Thing sure isn't pretty. Don't look all that nice yourself. How'd you get so dirty? Huh? Ah, this. I was mixing some lime for the mortar. Need to patch up the walls before they crumble. Lot of work for one person. Lambert and Eskel not willing to help? Don't see the sense in it? No. Yennefer found more important things for them to do.
Yen's here already? And how? You two argue? Geralt, I understand she's a... well, how do I put this? Emancipated, strong-willed woman. But do manners count for nothing? She teleports in, not even a nice to see you, jumps right into a we've a curse to lift, there's this to do and that. So Eskel and Lambert get going. And she went to the guest room to rearrange things. Threw the bed off the balcony. ลุงหัวร้อน Shame. That was a good bed. Said the same myself. Solid oak frame, down mattress. Triss always said she... Ah, now I see. It's either that, or Yen really hates oak furniture. So what's Yen planning? Wish I knew. Mean she didn't tell you? She told us what she needs to lift the curse, not what she plans to do with it, despite our asking. นางบอกว่าเราต้องการการสอบทราบแต่ไม่ได้บอกว่ามีแผนอะไรถึงพวกเราจะถามนางก็เถอะนางก็มีเหตุผลของนางลองดูรับลงคมใน She's up to something. Glad you noticed. So where is everyone? Eskel's hunting forktails. Gotta nip that infestation in the bud. And since Yennefer needs to distill some ingredients from their organs, well, like they say, 2 birds, 1 stone. Lambert's still in the keep, preparing to venture into the mountains to enrich the phylactery with elemental power. And Yen? Assembling a megascope. Wanted my help running around with some chirping contraption, searching for something. But I'm too old for that nonsense. I should let her know I'm here. If you say so, but don't go thinking she'll throw her arms around your neck. เฮ้ยโรสเป็นอะไร โอ้โรสยกหน้าโอเคเราไปช่วยเยนนิเฟอร์ซ่อมก่อนแล้วก็ค่อยไล่ไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวเซฟไปแล้วโอเคที่นี่ใช่ไหมต่อมาก็ไปเป็นเหยื่ออุ้ยแป๊บหนึ่งนะขออ๋อโอเคของอยู่นี่นะฮะของอยู่นี่หมดเลยเนาะเช็คให้เรียบร้อยเพราะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะฮะเราจะเอาเกาะก่อนนะฮะแล้วก็ลงเควสหลักไปเลยนะเพราะว่าผมอยากได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะใครๆก็อยากได้ของดีใช่ไหมล่ะค้นหาร่องรอยกูไม่อยากค้นหากู Must be Eskel's prints. โอเคงั้นเดี๋ยว No ทำ one นี่ก่อ else นก็ has ได้ left the keep recently. อันไหนมันเกะกะก็ทำไปให้มันเสร็จๆนะค้าง Come on, Roach. สงสัยค้นสมบัตินี่คงยังไม่ได้ค้นแน่เลยวะตามหาและช่วยยูนิเฟอร์งั้นเดี๋ยวจัดการในตัวนี้ก่อนแล้วกัน Faster. Go. โอเคตามทางไปการที่เราจะได้ฟาร์มนี่มันยากเย็นขนาดนี้เลยไป That's it, Roach. เดินเท้าน่าจะง่ายกว่าเนี่ยตรงนั้นใช่ไหมนั่นไงอ้าวไม่ใช่แล้วอันนั้นคืออะไรอ๋อหมีโอเคเดินเท้าแล้วกันขี่ม้านะหารอยยากนะโอเค
เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละจุดแล้วกันโอ้เหมาของเราทั้งนั้นเลยน่าจะตรงนู้นใช่ไหมไอ้มาเจอละแมงป่อง That's his horse. What's its name? Scorpion? Beautiful animal. เป็นสัตว์ที่สวยงาม Eskel made camp here. Looks like he planned to stay outside a while. น้ำมันได้น้ำมันพลายมา Prints. And hoof prints. แพะ A goat. Interesting. Rocks. Tracks end here. Great. Could try to follow my nose. Can't smell Eskel, but there is the goat. Just gotta find a sample of its scent. โอเคตามรอยกินไปไหนวะอีกเนี่ย Bits of bark. Looks like Eskel's goat rubbed against this tree. A clump of goat hair. ตรงนู้น Ugh, the stench. ขโมยหยิบผิดดาบไม่ผิดสกิลเด้งไปซะโอเคถ้ามันไม่มากวนเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะปล่อยไปทางใครทางมันดีกว่าน้อง Eskel's tracks. The nose knows. โอเคกันไว้ก่อนนะ Didn't tie itself to this stake. Supposed to be forktail bait. Guess it works for witchers as well. นายอยากเข้าทีมอเวนเจอร์ไหม นายอยากเข้าทีมอเวนเจอร์ As for forktails, bait them thusly. Pound a stake in the soil, bind a goat to it, then hide ye in near to shrubbery post haste. Brother Adalbert's Bestiary, page 82. See your memories back in full, and sharp as ever in spite of your years. You're as old as I am, wise guy. Don't let the gray hair fool you. Good to finally see you again. ดีใจที่สุดท้ายเราก็ได้พบกัน You too. How are things? Same old, same old. Another day, another drowner. That it? I'm a simple witcher wolf. Don't fight dragons, don't fraternize with kings, and don't sleep with sorceresses. Unlike some. ไม่หลับนอนกับผมไม่เหมือนใครบางคนโอ้ยกัดกูแรงใช่อันนี้ดูดีนะเป็นเหมือนวิเชอร์ธรรมดาใช่ไหมที่แสดงว่าเจ้าโชคดีก็แล้วกัน Try to limit myself to the sorceresses from now on. No doubt the most pleasant part. Though I'm not sure it ain't the most dangerous, too. Shh. Hear that? Incoming. ในเวลาอะไรครวกไอ้ครวกโอ้ยโหดอย่าโหดพี่อย่าโหดกับพี่อีกอย่าโหดกับพี่อีกจะช่วยไหมพี่ There it is. It's taking off. Hit the wings. ตามมันไปจริงๆยิงมันได้นะฮะแต่ว่าเกมมันล็อกไว้อยู่ในระยะยิงได้อยู่นะตามรอยโอเค Foul, overgrown reptiles. Bleeding heavily. From an artery. Blood's light colored. Can't fly much further. โอเคเลือดมันออกแล้วฮะเลือดมันตกแล้วโดน Not scared to leave the horse down below? Forktail could decide to have at him. Scorpion's a warhorse. A purebred Kedwenny. He'll be fine. Have I told you how I got him? No, don't think so. Saved his lost knight once. You know, woods, dark, wolves, the standard. Told him. Landed here. Not very gracefully. Look at the tracks. We broke its wing, I think. The old hen, she cackled. She cackled on the fence. The old hen, she cackled. And she ain't cackled since. What's that song? โอ้ Some old hill folk tune.
Perfect for hiking. ดูเหมือนว่ามันจะนำพาเรามาสู่การฟาร์ม Remember her? Just that silly song. Fled to its lair, looks like. Good. Means it's done fleeing. Gonna make a stand. ดูเหมือนว่าเขาจะนำพาเราสู่การฟาร์มมันยิ่งใหญ่ขอบใจที่นำพาเว้ยจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบไม่ใช่โอ้ถ้าได้กล่องแบบกล่องเสื้อมาเลยนี่จะไวมากจะได้ออกไปไวๆกินยาแมวก็ได้นะมันมืดหน่อยนะจริงๆจะกินยาแมวก็ได้แต่ว่าเรายังควบคุมได้อยู่นะตัดสินใจพลาดแล้วล่ะนึกว่าจะได้ออกไปสู้ข้างนอกวิ่งเลยนึกว่าจะได้ออกไปสู้ข้างนอกนะโทษที All right, let's collect the spinal fluid and get out of here. Cut into its back, just below the skull. โอเคเดี๋ยวเราลองถามมาดูนะ Yen tell you why she wants this? Mean you don't know? And that, doesn't bug you? Of course it does. Don't see us lifting the curse without her, though. We could have gone to Triss for help. Put it to you this way. If Yen can't help Uma, we can always go to Triss. She won't hold it against us. But if we'd done it the other way around... There'd be hell to pay. Exactly. Enough of this talk. Let's go. Okay. Yes, Wolf? นี่ไงได้ใบมาพอดีขอบใจว่ะนี่ไงถุงมือดีโอเคเสร็จจากที่นี่แล้วไปต่อดีกว่าก่อนที่ยาแมวจะหมดนะ Hey, what do you say to a little race? Maybe see who's faster, Roach or Scorpion. And who's the better rider. มา Not really. เรื่องขี่ม้านี่ขอ I ให้บอ can ก beat you riding a lame sow. But why not? You're a lame sow yourself. First to care Moorhen wins! โอ้ยยังโดนยาแมวอยู่ไอ้เหี้ยดิมันโดนยาแมวอยู่อ่ะจ้าซะเหลือเกินโหม้ามันแรงมากเลยอ่ะเสร็จกูละโดนกูแซงอย่างเงี้ยเสร็จกูบอกเลยถ้าโดนแซงกูคือจบแล้วเดี๋ยวเราค่อยฟาร์มต่อนะเราเอาใครมาร่วมทีมอเวนเจอร์ได้บ้างตอนนี้ใครอยู่ทีมอเวนเจอร์กับเรามีไอ้เจอาบน้ำแล้วก็พวกวิเชอร์ตรงนี้เนาะเดี๋ยวค่อยถึงใกล้ถึงเลยเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันเราใกล้ถึงแล้วค่อยคิดตอนนี้ไม่ต้องคิดนะเฮ้ยจาน.a Come on now. จาน .a เว้ยอ๋อ .a แต่เช้าเลยนะจานนะหัวร้อนแต่เช้า Finally. Took you a while. Saddle kept sliding. Mm-hmm. Not a crappy show dancer out there who doesn't blame her shoes. You're a fucking show dancer. But one who's damn good on horseback. Didn't wager anything, but can't help thinking you deserve a prize. ทุกคนที่เป็นเพื่อนเดี๋ยวค่อยไปหาแล้วกันมันคงมันให้เราไปหาอยู่ไม่ใช่เหรอถ้าจะไม่ผิดนะแกน่ะสินักเต้นแล้วไม่ขี่ม้าขี่ม้าถึงจะไม่มีอะไรสำคัญเลยแต่อดคิดไม่ได้เลยว่าเจ้าสมบัติได้รับรางวัลต้องอะไรทั้งนั้นนี่ Come on. Not gonna take anything from you. เพื่อนจริง Buy me around sometime and we'll call it good. มันจะให้เราไปหา Done deal. ถ้าจะไม่ผิดโอเคเรียบร้อยสปีดจบเย้เซฟหน่อยเว้ย
ไปหาเยนก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยไปคุยกับเลนเตอร์ไปหาเยนก่อนแล้วกันว่าของยังไงเดี๋ยวก็ต้องนี่อยู่แล้วอันนี้เราหยิบได้เลยเพราะว่าของที่นี่ทั้งหมดเป็นของเราถ้าเจ้าสำนักคงไม่ว่าอะไรหรอกดูดิกล่องแดงHandwriting looks familiar. ไอ้แท่งเหล็กบัตรซบ Papers have been lying here ตา for กเหงื่อ years. อยู่เนี่ยไม่รู้แกรอเปิดมาได้ยังไงโดยที่ไม่เป็นบ้าเสียก่อน How about that? He was working on a sword. And not just any sword, judging by his notes. Torhan. Ought to talk to Vesemir. Berengar consulted him. Vesemir might remember how far he got. เป็นเควสเสริมเนาะงั้นเดี๋ยวเราค่อยทำนะ เดี๋ยวเราจะทำเควสที่นี่ให้หมดเลย เพราะว่าคงจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นมั้งไม่ได้อุปกรณ์มันเป็นของซ่อมชุดนะฮะผมว่าก็คุ้มที่จะเสียเวลามาเก็บจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ใช่ไหมมันเป็นชุดซ่อมแบบดีอ่ะซ่อมได้ประมาณเท่าไหร่40-90อะประมาณนั้นก็คุ้มนะฮะที่จะเดินมาเสียเวลามาเก็บแล้วค่อยไปหาเวสเมียเดี๋ยวไปหาเยนกันแล้วก็ไปหาเวสเมียแล้วก็ตามลำดับนะแล้วก็ไปหาเวล27เลยจัดมาตามหาเยนนิเฟอร์โอเคไม่มีใครด่าเราได้เพราะว่าที่นี่เป็นที่ของเรากำแพงตรงนี้มีรูป่ะทำไมมีรูวะอาจจะตอนโดนบุกก็ได้เนาะมันที่เคยมองเห็นเคยโดนบุกอยู่นะก็ไม่แปลกใจแต่อาจจะเป็นทางหนีก็ได้อาจจะโอ้ยเนี่ยเงินทองก็ยังไงก่อนที่เราจะสู้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยเอาพวกนี้ไปขายก็ได้เงินเอสเคียเวสซิเมียYes? What is it, Wolf? I met with Emir. Any crowned heads you haven't met? A few. Hoping it stays that way. Remember the first war with Nilfgaard? Battle of Sodden?
The North, all of it, fought together. Temeria, Redania, Kedwin, Eden, and the mages were heroes. On the field first, then in ballads. Not much left of that world. Found some of Berengar's notes. From what I made out, he was trying to forge a sword. Torhan, you were helping him. Advising at best. Boy never managed to forge the blade, but would never let me at the anvil. Just pestered me with questions. Wanted to do it all by himself, as always. But then the whole plan went to the devil, literally. What do you mean? Berengar set out to hunt a chort. The fiend had made its lair in the valley past the keep. Don't know why, but he took all his equipment with him. Maybe thought I'd tinker with his sword while he was gone. You know what he was like. At any rate, the chort turned out to be strong. Too strong. Berengar had to turn tail, and since it's hard to run with 4 stones of kit under your arm, he dropped it all. Came back red with blood. And shame. Hardly said a word, and left soon after, never to return. I know the rest of the story. How do I get to this chort's lair? I knew you'd want to finish this. Easiest way is to take the river downstream, as far as you can go. But be careful. Berengar had his flaws, but he was a damn good fighter. If that chort's still there, you could be in for a wild ride.ไปว่ากันเรื่องพวกนี้แล้วกันเนาะว่าดาบพวกนี้ดาบเด็ดๆทั้งนั้นแต่ราคาดีเงินมีอยู่10,000 กว่าพระเจ้าใช่ไหมอย่าไปดับไฟฮะอุ้ยเมื่อกี้กระตังใครเช้าติดไม้ติดมือมาด้วยก็คงไม่ว่าเราหรอกนะLeaking again. Damn it. What's this? Brewing potions? No. Booze from potato peels. For my welcome back feast? Actually, more like my farewell feast. Haven't heard? Madame Sorceress has requested I fortify the phylactery with power from the Circle of Elements. Says it's essential to lifting the curse from that monstrosity of yours. Realize that monstrosity, as you put it, might be Ciri? Yeah, I heard. Mind showing a bit of sympathy? I call him like I see him. That's how I am. Know what? Never mind. Not gonna argue with you. Right, no time to lose. The monstrosity awaits. Lambert. Oh, sorry. The potential Cirilla. กวนตีน Don't sound too thrilled about all this. I'm not. You know the trek to the Circle's no walk in the park. In more ways than one. Let me go with you. Well, might have more spring in my step with the famous white wolf at my side. So, you ready? No reason to wait. Let's go. เนี่ยจะเจอสิ Oh, จะเจอ meant เย to น tell เดี๋ยว you. เนี่ย Can't get to the Circle through the mountains. Rockslide blocked the pass last spring. โอเคไม่ So เป็นไร we ฮะ approach from the pond แต่เจอ side, ก่อน like หรือ when เจอ we ที่ did หลัง the trial ก็ of the ไม่ต่าง medallion. กัน Exactly. ได้อย่างการ Remember the way? ทำอะไรอย่างนี้มันก็สนุกดี Not easily forgotten that. He who returns with his medallion will prove himself worthy and may set off on the path. Vesemir ever hear you impersonate him? Yeah. Old man can't stand it. โอ้ยของเยอะเว้ยเหรียญอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราลองเอาไปแลกนะฮะเพราะว่าน่าจะได้เยอะอยู่
หนักเยอะแล้วว่ะ Long, lonely winters breed some pretty strange ideas. หน้าหนาวที่ยาวนานโอเคไปเลย Look at the fire. Now look here. Pupils functioning. รอเช้าไม่ได้ได้ไงว่าแรมเบิร์ตทำไมต้องไปทางกลางคืน Savola's breach. Still haven't patched it up? Vesemir'd like to. Doesn't bother me, though. Not expecting anyone to lay siege, and this way I got a shortcut to the pond. Shame those Salamandra assassins didn't punch a few more holes in our walls. Or finish the job and reduce these ruins to rubble. ไปไป Been thinking. We gonna swim across the pond? No, I got a boat moored there. You know, for fishing. Wow. Never took you for the fishing type. I use bombs. I drop them in and then scoop up whatever floats to the surface. That makes sense. ไอ้ระเบิดมันมีเรือนะเราไม่ตกไม่ใช้เวลาตกปลาไม่เอาระเบิดปลาไปในน้ำแล้วปลาก็ลอยขึ้นมาไม่ค่อยเอาเรื่องก็เหมือนในยุคนี้ก็มีเหมือนกันนะปลาเดนาไมต์ลงไปก็มันเบ้งมาระเบิดทำมือเบ้งขึ้นมาแล้วก็ลอยเก็บเอาโอ้ย Nice shot. เฮ้ยอย่าแย่งคิวอุ้ยนี่มันหมาป่านี่หว่าป่ามันนี่ลงมาเขาเลือก Well, color me impressed. Where'd you learn them tricks? It's an art. Learned it from this old master down in Zeracania. Yeah. Save that tale for your next sorceress. How you like that silver? Geralt? Tell me about Vesemir. Things any better between you? Seems so. Old man's dropped the moralizing, and I try not to piss him off too often. Mm-hmm. Working out well? Moderately. Castle's pretty big. Easy to stay out of each other's way. Geralt? โอเคเราเจอที่วาร์ปนะครับถือว่าเป็นเรื่องดี Damn it! I moored it right here, I swear! Line must have come loose. Really? Here I thought the boat untied itself to go for a jaunt on its own. Damn it. In this fog, we'll never... There a storm before I arrived? Let me think. Yeah, 5 days passed. Wind must have grabbed the sail, tugged the boat off its mooring. Boat drifted into the bushes. เอ้ยมันจะชนกันไหมเข้าไปฟังหมดเว้ยโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ What now, you piece of filth? อุ้ยนี่จะเบิดมึงจะช่วยกูไหมเนี่ยชิ้นนี้Water hag. Great. Last thing we need. อุ้ย
All right. Cave entrance is just opposite, see it? Gotta sail across the pond, go through the cave, climb Troll's Head, and we're there. Doesn't seem like such an ordeal now, does it? No. Still gives me the shivers, though. You know only 2 boys returned from my group? You were the ones who ran into old Speartip in the caverns, right? Mm-hmm. That's still gnawing at you? Gnawing? No. Straight old pisses me off. What the fuck was that trial for? Most who returned from the Circle of Elements died within a year in some swamp, hunting drowners for a crown 30 a head. So exactly what was the point? Ought to ask Vesemir. Oh, I have. Many times. Believe you me. Let's go. Jump in the boat. All right. I'm taking the tiller, though. Because? 'Cause it's my boat, not up for discussion. ก็เรือพี่เขาอะแต่รอนะอยู่ที่เขาทำไมแค่เอาของก่อนนะนายไม่รู้จะของดีซะแล้วโอเคขอดูพวกสเต็มเซลล์นั่นน่ะได้ยังไม่ได้อีกวะเนี่ยขาดไม่โคตรเยอะเลยยังไม่ได้อันแดงอีกอันนึงนี่แย่เลยเนี่ยของสายเวทมันเยอะมากอะแต่สายสีแดงน้อยยากมีอยู่ไม่กี่ตัวเอง Make this boat yourself? Yeah. Something you don't like about it? Besides the water up to our ankles? Nothing. Quit whining. It'll make it across the lake. Provided we don't smash into something first. Barely see the tip of my nose. ล่างตีนมีมอนเพราะถ้าเกิดพวกมันไม่ทำอะไรเราก็ Fog's thick as ไม่ curdled น่ามี milk. อะไรมั้ง Never took you for a poet. Oh, but I am one. Want to hear a limerick? Sure. Lambert, what a prick. Not bad. What are you doing? Fall off a bit. Sails fluttering. Don't teach your grandma to suck eggs. Right, almost there. Ready for the caverns? Almost. Before we go inside. Ugh, drink a dose of cat, I know. Any more words of wisdom? Like, step softly or you'll wake old Speartip? Old Speartip's still down there? Yeah, he is. Unless he's done us a favor and killed over on his own. Could come at us at any moment. How'd the rhyme go? Old Speartip's a deep sleeper. Wake him up and you'll sleep deeper. Come on. Hear that? Sounds like a kid. You know this valley's uninhabited except for us. It's gotta be an illusion. What if it's not? Whatever you want to do. We'll investigate, just in case. You know, Vesemir's right. You do poke the damn hive. Almost always. Fine. Let's go. จริงๆก็คงจะเป็นมอนแหละแถวนี้มันไม่มีบ้านคนนะแต่ก็อาจจะหลงเข้ามาแต่ว่าผมว่าไม่น่าใช่หรอกเสียงเด็กไม่สะท้อน2 เสียงแม่งเสียง2 เสียงแบบนี้ไม่น่าใช่อาจจะเป็นไซเรนเห็นไหมแดงเถือกมาเลยเนี่ยน่าจะเป็นมอน Hey, little guy. It's all right. You're safe now. No! No! Help!
ทีแน่นอน Fine. Consider yourself vindicated. You were right. Well, well, what do you know? We can talk about that later. Got the foglets to take care of now. เอาไม่ใช่เฮ้ยคาถาคืนอุ้ยไอ้ชิ้นนี้ผมหลุดกลางทะเลเฮ้ยอ๋ออุ้ยชิบหลุดตกน้ำเนี่ย An illusion. Who would have thunk? You're not gonna let this drop anytime soon, are you? No, I will not. In fact, whole world should hear about the time the famed Geralt of Rivia was duped like a child. Think we ought to get Dandelion to write a ballad about it. How's that sound? When someone's life might be threatened, I'd rather be safe than sorry. Enough said. Of course, the noble white wolf never abandons a man in need. He's more saint than Witcher. Changing subjects. Did I see right? Was that boy... Yeah, one of ours. Must have drowned during his trial. Foglets remembered his voice and appearance. Charming. Let's get out of here. Needn't ask me twice. In fact, I didn't even want to come here. Lambert, enough. อ๋อบึงตรงนี้ที่ในซีรีส์ใช่ไหมที่พวกในซีรีส์ที่พวกวิเชอร์เด็กจะมาเข้ารับการทดสอบก็จะโดนฆ่าสักทีนะที่ลงสนามก็คือปล่อยให้อยู่กับมอนน่ะเด็กปล่อยเด็กให้อยู่กับมอนแล้วก็หนีกลับไปที่เคมบ์ใช่ไหมจะได้กลายเป็นแบบวิเชอร์เต็มตัวเซฟกันไว้ก่อนส่วนภาพลงตาเด็กกี้นี่มันเป็นหนึ่งในพวกที่ได้รับการทดสอบพร้อมกับพวกแกรอ Bones. Pulverized. Mm-hmm. Old spear tip's never been kind to guests. เอาชิบหายแล้ว Shit. Too damn high. Not if I give you a boost. Remember? Part of the trials. A witcher is a lone hunter. But even a lone hunter can use a helping hand sometimes. Vesemir. Ready? Oh, you fat fuck. 1, 2, 3. You're no feather either. Come on, let's go. มันจะไปเบาได้ยังไงพวกมึงใส่เกราะเต็มตัวเนี่ย พวกเวรนี่จะไปเบาได้ยังไงเกราะหนาชิบหาย Wall looks a little shaky. Ard, maybe? Mind not stopping like that. Spear tip. Relax. I slipped. ระเบิดไว้ก่อนนะจะได้ไม่ต้องกระโดดถ้ามารอบหน้า Bones. What Something pulverized? fell in my eye. Splinter, I think. Hope it wasn't from a broken mirror. That'd make you even nastier. Ha ha.
be quiet. I could do without a warm welcome from old Spear Tip. Ugh. Place reeks of mold. What did you expect? Scent of violets? Would have been so soft and sweet just sleeping there. Makes you want to make this moment last forever. Just lost the element of เอ้า surprise. ไม่คุยกันหน่อยเหรอ Less. I'm up for that. มันต้องใช้ขนาดอุ้ยมันติดขาอีเวเนี่ย You gonna live? Probably. Let's get out of here. Wait. That's for Voltaire, you whore son. Voltaire. Who's that? Don't remember? Little guy. A scar on his chin right here. Oh, yeah, I remember. All we can do now. Never made it out of here. Let's go. ไปออกเนี่ยกูยังไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ยโอเคโอ้ยตรงนั้นมีกล่องชุดเกาะเพียบเลยเว้ยเด็ดๆทั้งนั้นของดีเริ่มมาแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันOh, good to be back above ground. Mm-hmm. Still trouble ahead. You mean the trolls? They're in for trouble, not us. We ought to be careful. This is their turf. Couple of trolls got you soiling your knickers? Was bold and brash once, like you. Then I took a pitchfork in the gut. Peasant kid, not a troll. I almost died. Hard way to learn, but I did. Come on. ผู้เชี่ยวชาญสากงามนะฮะอย่ารอนายนี่มันผู้เชี่ยวชาญจริงคุยกันก่อนนะถ้าคุยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องคุย See him shit and run as soon as he saw us? Mm-hmm. Never known a troll to do that. คุยกันก่อน Which is to walk no more. Stops. East Mountain, Trolley Mountain. Troll Mountain. Oh. Hi! This Troll Mountain. You talk to these idiots. Huh. Stay calm. We just want to get to the circle. Which is this thing one say, thing two do, thing three do, sometime. Enough! Out of my way, dimwits, or I'll grind you to gravel. Understand? Mm-hmm. They understood all right. Congrats. Run for the cave! Before they stone us to death! วิ่งเร็ว
แลมเบิร์ตยืนเฉยเลยเพื่อน We walk throws. News goes no far more. Which is understand it? We understand it, but we still gotta get to the Circle of Elements. Listen, but we trolls come no to Witchersea Castle. Lots there. Pretty rock. Enjoying this little chat? Cause it's not getting us anywhere. I'm talking. Fact is, you know as much about negotiating as they do about grammar. We're not here to hurt you. We don't want to touch your rocks. Just let us pass. Troll rock throw. Witchersea strike no back. Just talky. Witcher, good? Only you. Witchersea monster kills. Trolls monsters. Yes, true is. No face make. We do go this. Use sharp back clubs leave here. Use pass. No agrees? We smash. All right. We'll leave our swords here. Pick them up on the way back. We want them know. Lick metal. Mouth stings. You nuts? Shut up and follow my lead. เขาเรียกว่ามีแต่จิตมีแต่ใจ Think you might have missed your calling. If I remember Pappy Vesemir's lessons correctly, Witchers kill monsters. Your memory's shit. They only kill monsters. They threw stone. คุยได้ก็คุยนะ Well, ถ้ามันไม่คุย made it. ก็ฆ่ามัน No denying that. Damn. Beautiful view. Must be if you noticed it. Geralt, who do you take me for? Let me think. A sourpuss? Fair enough. But save the rest of your compliments for later. Let's get to work. Remember how this circle works? Been a while since I activated my medallion here. It's fine, old man. No need to make excuses. Light the torches and place the phylactery on the altar. I'll handle the rest. How'd it go? Water, then earth, then air? อยู่ข้างเพลิงรอบๆแท่นบูชา เซฟกันเดี๋ยวไว้ก่อนเผื่อกูทำไปเรื่อย Geralt? Geralt? All right. Phylactery's in place. Then all we gotta do is wait. The container will absorb the power of the elements, while we catch a breather. So, how'd you deal with the trolls when you passed the trial of the medallion? Let me think. Oh yeah. Used Axie, but I only had to get past one troll. Other two were busy. Yeah, useful sign, Axie. Saved my life a short while ago. Sense a good story coming. One of the best. A couple of road robbers stopped me. One pointed a crossbow at me, and the other started rummaging through my satchel. I made the man with the crossbow shoot his friend, and then hang himself. Wow. Truly great story. Isn't it? Real side splitter, I think. Tell me, you always been such a cynical bastard? No.
I was adorable before Vesemir brought me to Kaer Morhen. Think it's that bad being a Witcher? Guess I could have been someone worse. Just a shame I had no choice. It was our destiny. Destiny? Let me tell you about destiny. My dad was a drunk. He'd knock a few back, then beat me and Mom bloody. We prayed for his death every night. One day our prayers were almost answered. Dad lost his way coming home from the tavern, walked smack into a nest of neckers. But some Witcher saved him. Know what he wanted in return? Give me the first thing you see when you get home. My life. For the life of that prick? I say fuck that kind of destiny. Didn't know. I'm sorry. Next time you wonder why I'm so bitter, well, there's your answer. All right. We've griped enough. Let's get out of here. Need to get our swords. Witcher with no swords like a man without an arm. Sure thing, brother. Which is his sharp back club takes, and home goes. Don't worry. I don't need convincing. Come on, Geralt, let's go. โอ้นี่ถ้าไม่หน้าตายอย่างนี้ก็น่าก็ปวดตีน ใช่แล้วกลับไปที่ปราสาทไปก่อนเลยข้ามีอย่างอื่นต้องทำต่อยสิครับโอเคไปก่อนก็ได้ Right. Let's get back. After you, sir. เย่เดี๋ยวค่อยไล่เก็บก็ได้นะฮะเรายังมีโอกาสอยู่จะเซฟกันไว้ก่อนโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆข้างบนนั้นก็น่าจะมีของแหละแต่ขี้เกียจเก็บแล้วเอาไว้เดี๋ยวผมมาเก็บนอกรอบกันระหว่างทางก็ระหว่างทางไว้แถวนี้โจ๊ะโจ๊ะโอ้ท่อปืนมึงบังไว้ไหมเก็บของอยู่นะเนี่ยโอเคแล้วไปไหนต่อเนี่ยนี่บ้านกูเนี่ยวิซิเมียทำไมไม่ติดหลอดไฟเพิ่ม Monstrum, or a portrayal of witches describe how to open Don't a laugh, passage in the Witcher. mind. Might be worth seeing what's down. มีเควสเสริมมาอีกแล้วว่ะแต่เดี๋ยวทำเควสหลักก่อนเดี๋ยวค่อยไปมันเป็นพวกเอกสารเนาะเก็บมาแล้วก็โยมาคุณโอมานะก็สวัสดีคุณโอด้วยนะอยู่กับวิเชิญนะฮะน่าจะใกล้จบแล้วใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันต้อง Battle of Cremohin ก่อนอันนั้นอะถ้า Battle of Cremohin ปุ๊บผมจะรู้ทันทีฮะว่ามันใกล้จบมากแล้วน่าจะใกล้ๆเลยอุ้ยโอ้ยเหี้ยตกใจ Piece of shit! Uh-oh. กูตกใจมาเลยอีนี่เมื่อกี้สะดุ้งเลยDamned crystal! You decide to blow us up? Geralt, I'm sorry, but I'm in no mood for jests. What's eating you? Let me think.
That was the third crystal to explode. It's been a week, and Lambert's still not done what I've asked. Vesemir spitefully insists on repairing the wall just beneath my window and starts hammering at the crack of dawn, while Eskel seems to have gone mushroom picking, not forktail hunting. The guys. Well, they're not exactly happy with you. Why is that? 45%มั้งพี่ You aren't willing to say what you're planning. เนาะมัน You're treating them like pages, not มัน including มาเคมูเฮนแล้ว us, อ่ะถ้ามาเค actually, มูเฮน because I นี่ feel น่าจะ that ไม่ way จบ too. I shall explain everything when the time is right. First, we must finish our preparations. มาเคมูเฮนนี่คือน่าจะใกล้จบแล้วแหละก็เดี๋ยวถ้าจบในเรื่องหลักก็คงจะไปเล่นเกมอื่นแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมาต่อกับ DLC เราต้องเล่น DLC ไหนก่อนนะผมลืมเชื่อใจพวกเราหรอแต่ก่อนอื่นต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก็หา You โปร got เจกต์อื่น trust เล่นไปก่อน issues with us? เดี๋ยวเบื่อวิเชอร์ได้นะต้อง Actually, ต้อง I เปลี่ยน fear มัน you don't trust me. So I'd rather keep certain things secret for the time being. Pretty tortured logic. It may seem that way now, but you'll understand in time. หาเกมอื่นเล่นได้ข่าวว่าเจ้าต้องอัปเดต Heard about the bed. Really prefer to sleep on the floor? Wouldn't recommend it. That stone can get อ่านออฟ awfully โซน chilly. ก่อนใช่ไหม Frankly, I prefer a Right, chill right, right. to bedding littered with red hair. So upset about Triss, you gotta take it out on the furniture? Would you prefer I take it out some other way? Geralt, I don't want to seem like a vindictive shrew, but that very bed is where you just happened to fuck a dear friend of mine. มันเป็นเตียงที่เจ้ามีอะไรกับ Yes, เพื่อน I เรา know. You'd lost your memory. Whatever. Let us agree that I will refrain from scolding you while you will stop mentioning that stupid bed. Agreed? Agreed. Splendid. On to more pressing matters. เขาเรียกว่าเตียงมหาสนุก เตียงมหาสนุกนี่ไม่เข้าใจเลย Fine. What do I do? Firstly, help Eskel and Lambert. One was supposed to get me forktail spinal fluid. The other was to fortify the phylactery with elemental power. I've yet to see anything from either of them. Taken care of. Is that so? My, the initiative. That leaves one other trifle to resolve. As you saw, my megascope's acting up, in rather spectacular fashion. I'm certain there's an energy source nearby, generating disturbances, making the crystals malfunction. We must find it and neutralize it. Quickly, I must contact someone. It's urgent. Who you plan to contact? Or is that a secret too? No secret at all. Ida Emian. Remember her? How could I forget? Member of the Lodge, Elven Sage. Exactly, a sage. As the name suggests, she should know a great deal. I'd like to ask her for advice about Uma. Satisfied? Your sorceress friends, the sage and not-so-sage, they've let me down before. But if we gotta, we gotta. If only you'd been this cautious with all of them. But no matter. Thank you for your permission. All right. How do I find the source? โอ้ย Use this Potestaquizator. เครื่องอะไรนี่ Potestaquizator? Sounds fancy. Complicated. Yet it's เครื่ ever อง so ส่งสัญ simple. ญาณอะ Grasp it firmly, move it around, and the louder it squeals, the closer you are. Spare me your juvenile wit, please. Well, what are you waiting for? Ah, one more thing. Thank you, Geralt. แน่ๆไม่น่าเอาเตียงออกเลยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอะแม่งภาษาอังกฤษล้วนเจ้าช่วยโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันกูฟาร์มก่อนอย่าบอกนะว่าเจ๊เอาของในนี้เนี่ยเตียงนี้ก็ได้นะฮะก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหาเรื่องเข้าตัวกันอันนี้ใช่ไหมต้องใช้เครื่องนี้ใช้ไง Nothing here. ไม่มีอะไรถือไว้ก่อนเครื่องอะไรเนี่ย
โอ้แกเหรอโอเค Oh, got a signal. Signal's growing stronger. Can't be far now. Jennifer found a volunteer to walk around with that chirping stick after all. เหมือนไปทำอะไรสักอย่างไงเหมือนเราจะไปทำอะไรสักอย่างเขา Yes? What is it, Wolf? See you later. แป๊บนึงไปดิเฮ้ย Can we talk? I'm looking for Siri. Ashen hair, scar on her cheek. Seen her? What the hell How can I help you? You think universals exist as real and distinct entities, or only as mental constructs? So do I. So long. Aha. Getting warmer. Warmer. Hot. Mounted witchering just never took off. But regular. Look at the fire. Now look here. Pupils functioning normally. Ah, there you are. Aha. Getting warmer. Warmer. Mounted witchering just never took off. อะไรวะ Ah, there you are. Disturbance is coming from there. ใช้เครื่องไม่เป็นก็กดมั่วๆนะ What's in these crates? Dimeridium bombs. Lambert made them. No wonder the megascope doesn't work. All right, gotta get him out of here. I can do that. Rather you not make a mess of my shelves. Just keep an eye on Uma. Yes, Uncle Vesemir. How goes it? Vesemir's not working you too hard, I hope. Thought so. ทำไมไม่ปล่อยมันไปจับหนูวะ All done. You can go. Now, let's check your conditioned reflexes. นี่อะไรกัน Nothing here. What the hell โอ้เดี๋ยวทำไมดับกูโอ้กูตกใจไปเลยโอ้ดาบกูกากขึ้นสนิมเลยแม่งมึงมาจากไหนกันเนี่ยพวกมึงมาจากไหนกันกากจนขึ้นสนิมเลยเมื่อกี้นี่กูตกใจเลยอะไรเนี่ยมันบั๊กเหรอไม่ของพวกผมมันเปลี่ยนวะไม่เคยยุ่งกับพวกนี้เลยไม่ของเปลี่ยนเลยแค่ไป
Thank you. Seems to be working now. What was it? Dimeridium bombs. Lambert left them by the beds. I suppose he had no idea they could interfere with my megascope? You know, Lambert's not exactly an expert on megascopes, so... Please. Lambert is mean, not stupid. Enough. Ready for this conversation? Sure you want me here? Members of the Lodge don't let just anyone in on their secrets, or so I've heard. Consider it a token of our trust. Now let's begin. And Geralt, behave, please. Didn't you just say you trust me? Stop twisting my words. Kedmil Yennefer ep Vengerberg. Gwynblade. อะไรวะเนี่ย Kedmil and Severn. Why have you summoned me? We've come up against a curse. One we must lift. It was uttered in a dialect of Elder speech unfamiliar to me. I see. The words of the curse? Vafel Elaine, Kedmil Foli, Gledev Don Eptenid, Bondro Isne Iakus. Recognize the dialect? Lathan Undod. Meaning? The so-called One speech, a forgotten language dating from before the migration. The migration? Later, Geralt. Take it you've heard the words before. Yes, in legends. Of the kind that do not end happily. Can you help us with the curse? To a degree. Agnes de Glanville's incantation, combined with Elder's triangle, inverted, of course. They are your only possible recourse. But I cannot guarantee that even they will suffice. Thank you, Ensevern. Vafael. That does not conclude our conversation. Let me guess. You want something in return. If I may, Gwynblade, I'd like to request. Stop guessing. Just listen. The time of the white frost and white light is nigh. And the world will perish amidst ice. I know Ithleen's prophecy. I don't doubt you know it. But do you understand it? The Elder Blood can initiate the final age, the time of the end. Or stop it. Remember this, Gwynblade. For you will be the one to determine if the seed bursts into flames. Any idea what she was talking about? Ciri, of course. Wish everyone would just leave her the hell alone. Wouldn't count on it. What was that about? The migration? Good gods. Did they teach you no history here? No. Vesemir figured sword work could be more useful on the path. Gonna answer me? Naturally. One's never too old to learn. The Ensei and the NN elves were once one folk, the N Undod. Then came a cataclysm. No one knows its nature. The N Undod were forced to leave their world. They split along the way. So if Uma's curse was uttered in this Lathan Undod... Then it's old. Very, very old. All in all, interesting conversation. What now? You can start by apologizing for acting like a boor, despite my asking you not to. ตอนนั้นจะเริ่มต้นในการขอโทษเหมือนหมูป่าI'm sorry. It's just when Ida started in with that patronizing tone. You decided to prove she was completely justified to adopt that attitude. Well done, Geralt. Bravo. Oh, enough. All is ready. We should gather the others and begin. Listen, everyone. All is in place.
We may begin. Lambert, prepare the apparatuses. Esco, go. Last I heard, my dear, I give the orders around here, not you. I believe we made an agreement to seek to cure Uma my way. I said we would help you, that's it. I don't know what you want to do with them, you haven't deigned to inform us, but it's not safe, is it? Just as I thought. Which is why I think we should first try another, less invasive method. What's this method? Derives from folk traditions. I've used it many times. In 1211, to lift the curse that held the Swan of Povis, for instance. I'll take Uma into the mountains. What then? Will you howl at the moon together? A bit of respect. You're not talking to Geralt. No, we will not howl at the moon. I'll lay him down on a gravestone. Come midnight, I'll give him tea made of hemlock harvested from... But I don't see that I need to explain this to you. In my opinion... I know your opinion, but I'm not asking anyone's permission. I'm saying what will happen. I'll be back at dawn, with Uma, or whoever hides inside him. สั่งได้ดังใจ Vesemir's gotten a bit grumpy in his old age. That was nothing. Should have been here last winter when Lambert tried to convince him we ought to abandon Kaer Morhen for good. What good's this old ruin anyway? Moldy walls, leaky roof, and it's one big fucking ice cube in the winter. Vesemir didn't say a word. Stood, grabbed his sword, and slammed the door on his way out. Didn't come back for a month. So, got the evening off. What do we do with it? Vesemir mentioned some roof beams in the tower need replacing. Maybe we could see to that. Or we could have a drink. Sounds a lot better than the beams. Wouldn't mind a shot myself, or two. Nothing I can do. Been outvoted. Let's go. Do as you will. But in a moment, Geralt and I must talk. Ooh, sounds serious. Come on, Lambert. See you in a bit, Geralt. นั่นแหละเดี๋ยวเราจะคุยกันนะได้คุยกันแน่นอนแล้วตอนนี้ All right. What did I do this time? No, nothing. I just wanted to take you aside, without cluing the others into what we're up to. Mm-hmm. And what are we up to? Sneaking upstairs to make love. Wow. You don't exactly mince words. I'm too old to play the blushing bride. Unless you ask nicely. Shall we go? You can rejoin them afterwards. In an hour. Or two. Or three. 3 ยกไปเลย เนี่ยแหละ จัดไปเลยฮะ จัดเลย โอ้เหลือแค่นี้แหละ โอ้โหเฮ้ย เจ๊อย่าอีโรยมาก กดสเปซบาร์ข้ามข้ามไปเลยนะเมื่อกี้ดูไม่ได้นะ Well, lovebirds decided to join us. Enjoy yourselves. You heard the answer to that question, Lambert. โอเคข้ามไปเลยนะ Besides, not our อยากรู้ business. ว่าคงต้องไปดูเองอะตอนนี้ผมกลัวโดนแบนมากกว่า Yen, we don't have Keeping my glasses. window. You alright drinking from a mug? I'd drink from an old boot tonight. กูโดนยังไง Perhaps instead of getting crocked in deep glum, we could do some catching up. What have you been up to, Lambert? Any interesting contracts before you set off in search of Caradon? Yeah.
จริงๆถ้าปิดอะ Contract ผม and ยังโอ land เค exit. ไงแต่ก็ Not ถ้าโลก supposed, ทั้ง but ตัว pretty ต้อง lucrative. ข้ามนะ Yeah. เพราะว่าถ้า Here's where the คือ gold's เห็น to be ช่วงบน made. เนี่ยแต่ถ้าไม่เห็นช่วงล่าง Know how ยัง much ไม่ they เท่าไหร่ pay there แต่ for ถ้า a เห็นหมด drowning? เลยเนี่ย Shush, I'm มัน talking มัน now. จะโดนนะฮะ So this giant was giving him trouble, attacking convoys, dragging folk off into the swamps. And relieving himself on the highway, rendering it Sia dreadfully dai. slippery. You've แต่ก่อน built ที่ช่อง enough จะ of บินเนี่ยนะ suspense. Get to the point. Fine. เผลอๆคลิปนี้จะโดนลุ Turned กเลย out เนี่ย it โดน wasn't แบ a น giant, just a fat forest troll, and a group of bandits were ambushing the convoys. What did you do? Killed the bandits to keep the roads safe. Then I killed the troll. Needed its head to collect the bounty. Pragmatic as ever. You could stand to show some of Lambert's expediency. Set ideals like justice for trolls aside, keep yourself out of poverty instead. Knew the sorceress would see it my way. Where'd you go while you were away, Eskel? Aldersburg. Hunted a higher vampire. Oh ho ho. Dangerous horse sons, those. Finicky, too. Specimen in question only went for young women from the upper classes. That's like me. We've no interest in your fantasies, Lambert. Whereas the vampire, even I'm curious to know how you managed. My client threw a masquerade ball for the city's notables to lure the vampire out of hiding. I was there too, disguised. Let me tell you, never had so much success with the ladies as I did that night. What about the vampire? I'd made a deal with this young alchemist. She really loaded up. Fish tech, vodka, magic mushrooms. Went out into the garden. Vampire found her and drank his fill. Fight was an afterthought. A fairy tale on gluttony for modern times. Alchemist come out of it all right? Fine. Lost a bit of blood, I suppose. Hangover was the worst part. She drank nothing but pickle juice for the next month. Eventful times for me recently. Kings, dragons, conspiracies. And then, I found Yen. Yeah, we're thrilled for you. But why don't you tell us about Uma instead? Long story. I was on Ciri's trail. Went to Velen, Skellige, Novigrad, where Dandelion needed saving again. He get caught plowing somebody he shouldn't have been? Right. Speaking of old friends Novigrad and plowing, how's Triss? เพิ่งจัดกับเย็นแล้วแต่ก็เข้าถามมาก็โอเคนะ Triss is managing all right. How are those scars she got at Sodden? Still there? Lambert. Not funny. Fine. Conversation turned serious? Let's talk. Yen, what do you plan to do with Uma? I said I'd tell you tomorrow. So tell us now. It's after midnight. ก็งั้นก็บอกเลยก็คือเดี๋ยว I'll subject him to the trial of grasses, but only... You'll fucking what? Mind your manners, Lambert. Did you hear what? Not gonna ask you again. Sorry. Looking to turn him into a witcher? Of course not. As I was about to say, I'll only apply the first half of the trial, because... Because you want to watch him suffer? Stop interrupting, or I will watch you suffer. To restore Uma's former appearance, we must first... How do I explain it? Imagine a lump of clay. In order to shape it, you must first moisten it, or it will crumble. The trial's initial part does just that. It opens the body to change, so to speak. Only then can the mutagens produce a witcher. What are the chances Uma will survive? Not great, but we've no choice. Unless Vesemir can do the trick with his hemlock. Might be surprised. Old man knows his stuff. ลุงมีของดีอะ It'll be the first trial in years, decades. I knew you'd be wary. Wary? That's not the problem. Those secrets have been forgotten, and that's how they should stay.
I'd be the last to suggest you start producing hordes of witches. You hardly need to. See, till now we had a great excuse not to take in apprentices. Seems we'll need to talk it over. Maybe later. Who's up for another round? Oh, I am. But we're all out of stuff to chew on. Geralt, mind raiding the kitchen? Not at all. Gentlemen, pleasure drinking with you. Lambert especially. But the hour is late. โอ้ยจัดกันก็ไม่ว่าแต่อย่าทิ้งช่วงล่าง Don't stay up long. Tomorrow's an important day. ช่วงล่างอ่ะคือถ้าเกิดเขาเห็นทั้งตัวเนี่ยคือโดนเลยนะฮะเมื่อกี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะโดนหรือเปล่าอันนี้เป็นแบบจริงจังนะเป็นแบบจริงจัง They never do. What are you talking about? Samavilla contract Eskel got a while back. Good story. Finish it in a minute. First, some more fuel. Ooh, now that's a kick in the liver. What is it? The Gauntlet. Equal parts spirit and white gold. What's that look about? Yen's gone to bed. Time for some serious drinking. Damn straight. Pour us another. Bottoms up. So, what's this about a Samavilla? Snared this peasant in her dance. Instead of being happy, he escaped with his life. Yoko fell head over heels in love. Wanted me to trap her. Turned him down. So he tried it on his own with a fishing net. Bet you they're still dancing a mazurka in some fallow field. Great story. With a moral, too. Really? What's that? Stay away from dangerous women. Will you ever lay off, Yen? Yeah, soon as I trust her. You brave a fire for her. Whereas she plays you like a cheap fiddle. Way it's always been. Listen to you two goddamn relationship experts. Neither of you's been with a sorceress. For good reason. Fine. Leave pretty boy alone before he gets grumpy. Already has that pouty look on his face. I can't stand it. Drink up, girl. To you and Yen. Happily ever after. Colder than up a nice giant's ass in here. Gentlemen, I shall return. Gotta go drain the dragon. ขอไปให้มังกรพ่นน้ำหน่อย เจ้าเข้ากับระเบิดได้ดีไหม You and Lambert get along? In a way. I've learned not to talk to him about certain things. Guessing that's quite a list. It is. Hello, youngins. Got your own little carnival going, eh? Alcohol, my good men, is a witcher's worst enemy. Where did you dig up that bonnet? Vesemir's trunk. The height of fashion in 1112. Old man probably put it on when he went courting. Or in the jargon of the time, wooing the damsels. Men, a witcher's life is not all cards and liquor. It is toil. It is labor. No gurgling babes to wean for us. Nay, not for us. All right. One Vesemir's enough. Take that off before you get it dirty. And pour. Oh, I'll pour, Eskel. I'll pour. To the brim. 'Cause without vodka, you're as stiff as a bookkeeper in a body cast. Come on, let's have some fun. Are we boring you? No, it's just kinda... Slow. Pretty boy's right.
Listen, there's this game student from Oxenford taught me. Someone starts by saying, I've never, and finishing the sentence however they want. Who's ever done that thing downs a shot. Then it's the next guy's turn. Sounds great. You start. I've never slept with a succubus. ป้าไม่ค่อยนอนกับซักคือบัส no How about that? Eskel. Still waters run deep. I'm a sucker for women with horns. Right, my ยิง turn. มีเขา I've never, after a bender, woken up wearing nothing but my knickers. เอาล่ะแต่แค่ไม่เคยตื่นขึ้นมาหลังจากส่างเมาแล้วเพราะว่าตัวเองไม่ได้ใส่อะไรเลยแต่ไม่เคยนะฮะมั้งโอ้โห Oh, Lambert. Kaer Morhen's black sheep. Want to know the best part? They weren't even my knickers. All right, Geralt, your turn. I've never... อ้าว Taken Fistek. Eskel. Really? Once, with that succubus. Right. Men. Let's end on that. Or else I'll never be able to look you in the eyes again. Vodka. Vodka's gone. Who's gonna go get some more? Already went to get food. All right, I'll do it. Kitchen. It's that way, right? โคตรชิล Lambert, Bud, gotta tell you something. Yeah? Sometimes you're a real jackass, but I love you, brother. And sometimes you're a real blowhard. But damn it, I'd go to hell and back for you. Come here, you oaf. Damn. Broke. I think he was empty. เฮียแม่งเมา Where's Eskel? Should have been back by now. We ought to look around. This is a job for Vesemir. Not again. Take that hat off. Where's that whippersnapper wandered off to? He could be beleaguered, I wager. Come, men, to the rescue. เฮีย โอ้ยใช้ได้เลยเรา Geralt? Spilled some wine and crawled through it. Had to kneel down to see that. If I'd have bent over, I'd have puked. นี่แก่ลอยกับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย Eskel, you drunk! Get out here! แม่งเมาเลี่ยราดพวกกูเอง Eskel! Eskel! แต่เพราะเขาเป็นเพื่อนกันนะเป็นแบบเพื่อนที่ผ่านอะไรมาด้วยกันเนาะผ่านการฝึกก็เลยแบบจะสนิทกันก็ไม่แปลกหรอกครับแบบร่วมเป็นร่วมตายกันมาแบบ Chop. ฝึกแบบโหดมาเลยนะ Eskel, you drunk! Get out here! Hey, hear that? Sounded like panting of a wounded wyvern. I think he hurt himself. Close. Hang in there, brother. We're coming. Eskel, chop. Hey, แม่งเมาอยู่นี่ look. There he is. With his ever faithful little bleeder. Hello, Eskel. Wake up. What?
What happened? Got sloshed, stewed, and 57 other varieties of drunk. That's what happened. Get up. Time to have a drink. Leave me alone. I'm gonna puke. Three of us get together, always ends like this. Let's find a fourth. Better. A woman. Nothing here but Yen. We don't want to wake her up, believe me. What about that sorceress you talked to? Think about it. We turn on the megascope, cordially invite her, she teleports here. Maybe bring some friends. How's that sound? Lambert, believe you've had your last drink. You're just jealous you didn't think of it first, but is that any reason to spoil it for us? I don't have the strength to argue. Of course you don't, cream puff. Bet I could take you with one finger. Hey, relax, Lambert. Wanna fight? Huh? Wanna? เฮียมึง Come on. มึงเมา Good night. เมาไอ้เลียร่าดเมาไอ้เลียร่าดนะมึงกูนอน นอนใต้เตียง Damn. What a dream. See everyone's up and at 'em. And reeking of booze. That hat was a memento, Lambert. Relax, old man. It'll come out in the wash. You can give the boys a rap on the knuckles later. Let's get to work. Vesemir, learn anything? While you were out hunting forktails and playing with the megascope, I examined Uma. Notice one thing. At moments of, what's the term, relaxed consciousness, he behaves differently. While falling asleep, he'd pause awake for an instant. Something different about his movements, his gaze then, but only for a moment. So I induced a trance, hypnotized him essentially. No effect at first, but as he dropped into deep lethargy, I heard something. A sigh or a moan. And it wasn't Uma's voice. All right. I just don't get how that helps us. Then keep silent. Thank you, Vesemir. And I apologize for what I said earlier. Have the boys told you what we plan to do? Yes, don't like it one bit. But I suppose I have to trust you. Thought we got rid of that table ages ago. Must be 50 years since I last saw sad Albert. Couldn't bear to part with it. Thought we might find a use for it one day. You know how old people are. Sure. Every grandpa out there's got an attic full of torture devices. Right. So what now? We can begin. We need only brew the potions. Wait. Why couldn't we... Do it earlier? Because the preparatory potions for the trial are strongly reactive. They must be administered immediately after they're brewed. Satisfied? Geralt, make the potions. Here are the formulae. Eskel, take a bottle of spirit. No. After last night, And disinfect the tools. Well, chop chop. You don't know who's trapped in Uma's body. How did you figure the proportion? Performed a series of complex calculations. Extrapolated data. Transmitted. มึงชอบเอาดาบกูออกวะผมมี17,000แล้วเอาไปทะลุงมันจะให้เราปรุงยาเลยนะ Meaning you DECใช่ไหม
อ๋อนี่ไงนี่ลุงเดินเหยียบขึ้นอย่างเงี้ย Potions ready. Tools, too. Good. Vesemir? Hookweed extract to deaden the pain. I know. Done this before. Eskel, make the incisions in his veins. Insert the tubes. Geralt, place the potion vials in the feeders. Ready. จะทำไงวะเนี่ย Open the valves. It doesn't matter in which order. ฮะแล้วมันมันทำไงอะเฮ้ยกูไม่เคยใช้อะไรเนี่ยมันทำยังไงเนี่ยอะไรวะเนี่ย Hookweed work? If it hadn't, the pain would have sent him into shock, killed him. So, everything's going smoothly. No, but it's within known norms. Administer the next potion. กูทำไปเรื่อยเลยเนี่ย I'd hoped I would never have to watch this again. Why'd you keep the table then? Geralt, next potion. OECK Finn. What now? Now we wait for the potions to do their work. Might take a day, might take more. You need only wait. True. But I must maintain the stabilizing spell. Uma's body is not nearly as resilient as a young candidate witch's. Without this, he... Eskel, I'm sorry. Would you mind? Getting some rags? On it. I can't believe we're doing this. Wiping vomit off the floor? No, the trial. If that's Syrian there, she could come out of this crippled, wrong in the head, just emotionless. Thought about that? I trust Yen. She knows what she's doing. Don't doubt that. But do we know what she's doing? She tell you how likely this is to work? Gentlemen, the floor's as clean as it'll ever be. And I need to be wiped down as well. No offense, but I'd rather Geralt did it. Understood. I'd prefer that too.คือถ้าใครเคยได้ดูในการ์ตูนนะ มันจะมีการ์ตูน The Witcher อันใหม่ที่ออกมา มันก็จะมีแบบพอทำพิธีพวกกายพันธุ์เนี่ยทุกคนเงียบกันทั้งปราสาทเลยนะ เพราะว่าทรมาน You witches were given mutagens. We will use spells. Hey, Yen, you're dozing off. No, I'm just resting my eyes. Yeah, it's called sleeping. Then do something to keep me awake. Pinching's apparently effective. Later, perhaps.
For now, talk to me. Tell me a story. Heard about the time Siri and I went ice skating? No, not that I recall. The winter she trained here. A couple months in, she started complaining I was too harsh a teacher. Brushed it off at first. Then she asked me to go skating with her. Didn't really want to. I'd never been before. But she insisted. As soon as we hit the ice, she started skating circles around me, hollering, "No, not like that. Footwork. One, then the other. Crossover. No, wrong. Break with the heel of your skate, not the toes." Needless to say, from then on... He's awake. It's time. Time to lift the curse. Prepare the phylactery. Never severe. Caniatad. Never severe. Kowal. Arriva. Endir. No. No, I won't let you. Geralt, yellow flask, in my satchel. Quiet. Listen. Kowal. Kowal. Kaniatad. Nevid Severe. Kowal, Kowal, Kaniatad. Nevid. Dariba. Endir. Geralt, the phylactery, open it. Kaniatad. Taran Anadir. Dis. You know him? Yes. An elf. And hell. A sage. Where is Ciri? In the Isle of Mists. But it's not... She's not safe. The hunt. The hunt. What's it want from Ciri? Her blood. Elder blood. To open the gate. We cannot allow this. The hunt. Her blood. We cannot. Isle of Mists. Where is it? Everywhere. And nowhere. Listen, Sage. We didn't lift that curse to play riddles with you. Yvain. Arwen. Siren. In Skellige. Follow it into the mists. Hurry. Hurry. I tried to protect her, but the curse, the hunt, has not found the Isle as yet. 'Tis a matter of time. They will detect her at once. Enough, Geralt. He's not yet free of death's grip. Is he gonna make it? I can't... No. You saw. Not all went as planned. I lifted the curse, but... The trial has wrought havoc in his body. Violently twitching fingers, pupils that don't react to the light. Seen it many times before, too many. Toxins have permanently damaged his nervous system. Even if he does pull through... Do you understand?
going to get Ciri. Hold up. Don't you think you owe us some answers? How do you know this Avila? What's Ciri been doing with him? Yennefer can tell you. Just keep an eye on him. He's not a friend. Perhaps not, but Ciri apparently trusted him. We should at least take his words seriously. You heard what he said. Take Ciri from that Isle of Mists, and the hunt will pick up her trail immediately. What then? What's your suggestion? Ciri can't flee forever. One day she'll stumble, and she won't get a second chance. Time we, the hunted, became the hunters. Geralt will find Ciri and bring her here, and the hunt will follow. They'll expect to catch us by surprise, and they'll be sorely disappointed. We plan to fight them. We 5? In a crumbling castle? Do we have a choice? Besides delaying the inevitable? Pretty Boy could try to round up a few others who know how to swing a sword. Or wield magic. Fine. I'll get Ciri and recruit some allies. Bring everyone here. Got a few favors I can call in. Any good-looking women in that batch? Mm-hmm. Exclusively. And you? What do you plan to do? I've Avila to care for. He's certain to die without gentle, gradual magic treatment. There's hope if I help him. Not much, but better than naught. ในเวลาไปเจอรวมพลัง The แล้วว่า boys and I'll consider how we should greet our uninvited guests. All right. Time I was on my way. Good luck, ในเวลา Wolf. ไปเจอรวม Give พลัง Cirilla our love. Come back quickly, Geralt. คือตอนนี้เขาจะนี่แม่มันจะให้รวบรวมพรรคพวกก็คือ การรวบรวมพรรคพวกเนี่ยก็คือเรารวมคนนะแล้วเขาจะปล่อยให้เราฟรีไทม์ไปเลยนะตอนนี้ก็คือฟรีไทม์ไปเลยก็คือจะไปไหนก็ไปนะไปฟาร์มไปนู่นไปนี่ไปให้สุดๆไปเลยนะฮะตอนนี้คือช่วงเวลาฟรีไทม์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเกาะสายหมอกที่น่านโหดพอตัวนะฮะถ้าเกิดเวลไม่ถึงก็อาจจะแต่ไม่เป็นไรนะเพราะเรานั้นไม่คิดที่จะไปอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวค่อยทำนะฮะเดี๋ยวค่อยทำตอนนี้ก็คือฟรีไทม์เลยคุณจะทำอะไรก็ทำนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะฟาร์มที่เคโมเห็นให้เรียบร้อยเลยนะตอนนี้เข้าสู่ช่วงฟาร์มแบบเต็มรูปแบบแล้วนะถ้าเกิดเวลามันไม่นี้ก็คงต้องเป็นวันอื่นนะไปข้างหลังนู่นใช่ไหมเพราะว่าผมสู้ด้วยเท่าที่มีนี่มันได้อยู่นะแต่ว่ามันเหนื่อยมากเดี๋ยวผมมาดีกว่าเดี๋ยวกูมานะหนุ่มๆนะเดี๋ยวผมขอเอาของไปขายก่อน The curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage. เดี๋ยวของขายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ค่อยไปต่อ This was his name. Was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away. แล้วเดี๋ยวเขาไปฆ่าพวกมอนสเตอร์นู่นนี่นั่นให้เรียบร้อย
แล้วก็รวมทีมอเวนเจอร์แล้วเราก็ช่วยซิลีดูเวลาด้วยนะฮะถ้าเกิดเวลามันถึงแล้วผมก็ต้องหยุดนะว่าต้องกินข้าวกัน กินข้าวอย่างเงี้ยนะที่นี่ไม่มีช่างเหรอจริงมันจะต้องมีนี่มันมีทั่งตีเหล็กโอ้ยมันมีทั่งตีเหล็กก็นึกว่าจะมีช่างผมพยายามหาช่างครับผมจะขายอาวุธต้องขายอาวุธค้าอาวุธนะWouldn't mind a look. แคเรียบร้อยเซตทุกอย่างพร้อมเดี๋ยวไปด่าไปขายต่อนะ Farewell. Sent my young'uns to pick mushrooms yesterday. To the woods? Alone? You know how it is. Trusty. Show me your. ถ้าน้ำหนักมันเกินก็ช่วยไม่ได้เช็คซ่อมของหน่อยโอเคเพราะว่าเราใช้ดาบเงินเป็นหลักเนาะจะเลยไม่ค่อยนี้เท่าไหร่โอเคงั้นเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งนะขายของให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มแล้วนะเตรียมตัวอัปเกรดของนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยเอาให้พร้อมเลยเพราะเดี๋ยวเราต้องเป็นผู้นำทีมอเวนเจอร์นะบ้านไหนวะที่มันอาจารย์นี้แหละมันจะมีหมู่บ้านที่รวยๆเดี๋ยวเราต้องรวบรวมทีมอเวนเจอร์ก่อนช่างอยู่ไหนวะMy man went to see the witch again. You ain't safe unless you. Let me have a look. กลัวกันแม่งขายแค่นี้มันหมดตัวแม่ของตัวกูมันเยอะต้องขายของที่ไม่นี่นะฮะแต่ชุดนั้นแม่งหนักจริงนะไหนพวกนี้มันไม่มีน้ำหนักเลยเนี่ยส่วนไอ้ตรงนี้มันก็ไม่เท่าไหร่นะฮะเว้นแต่หนังสือแม่งในหนังสือไม่มีน้ำหนักเหมือนกันไหนพวกนี้ไม่มีน้ำหนักอาจจะเป็นพ่อไอ้นี้ก็ได้นะพวกลูกศรก็หนักเหมือนกันนะไอพวกอุปกรณ์ซ่อมกูแม่งโหแม่ง10 กิโลแค่โอเคงั้นก็เดี๋ยวเรากลับมาไปเก็บดีกว่าเราของไปเก็บก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะช้านะแล้วผมจะเอาไอ้พวกซ่อมชุดใหญ่นี่ไปเก็บด้วยมันก็หนักเกินไปด้วยแหละ The curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Havelach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists.
ม้ากูอยู่ข้างในไล่หีบเก็บของไม่อยู่ลึกกูว่าต้องมาวนแมวเอาของไปเก็บก่อนนะไม่ไหวเนี่ยใครจะไปรู้ไอ้ชุดซ่อมจะมันหนักขนาดนั้นเดี๋ยวเราเก็บเฉพาะชุดซ่อมแบบอันกระจอกแล้วก็ไม่ต้องดีกว่าเก็บเฉพาะอันหนักดีกว่าหนักน่าจะอันใหญ่อันเนี้ยชุดซ่อมอันใหญ่แล้วก็ของที่เราจะไม่ใช้เนี่ยเช่นหัวอะไรพวกนี้เสื้อกรอกเมื่อกี้เอาไว้เดี๋ยวถ้าเราไปที่โนวิกราดเราค่อยไปขายแล้วไงไหมถ้าขายนี่แม่งเงินแต่20,000ถ้าขายหมดครั้งแม่งของแต่20,000แน่บอกเลยโอ้ดูดีตัวเบาเลยอันนี้เก็บไว้สักครึ่งหนึ่งก็พอนะเพราะโอกาสที่อาวุธเราจะเสียหายเนี่ยมันน้อยแต่ว่าเราก็ไม่ประมาทนะก็มีเก็บไว้กันไว้ก่อนนะโอเคตัวเบาโคตรพอเอาไอ้ชุดซ่อมแม่งไปเก็บปุ๊บแม่งเบาเลยต่อไปก็หาชุดหมาป่าเซตหมาป่าที่เคมอลอินให้เรียบร้อยแล้วก็ไปตีถ้าตีได้ก็ตีตอนนี้เวล16น่าจะใส่ขั้น3ได้26แล้วอะเวลถ้าเวล30น่าจะใส่ขั้น4ได้มั้งโอเคไปจริงแล้วได้เวลาหยุดทะเลถลายกูจะได้ว่ายน้ำไปแง่เลยวะหมีอย่าทำอะไรเราไม่งั้นเราจะทำหมีคือหมีมึงอยู่เฉยมึงจะโดนส่วนไหนของโลกวะเนี่ยโอ้ยโอ้นี่ไงเต็มเซลล์สีแดงขาดอีกอันนึงนะหวังว่าจะได้ก้อนใหญ่ฉันหวังไว้กระทึมมากใบยาพอก
นี่ใช่ไหมน่าจะ River disappears here. Gotta be close. มีสัญลักษณ์สำนักหมาป่าอยู่แถวนี้เอ้าหน้าไม้กูเอากูขายหน้าไม้กูไปเมื่อกี้โอ้โหเว้ยมันเอาออกอ่ะผมก็นึกว่าอันนั้นคือเราไม่ใช้ขายไปแล้วเดี๋ยวไปดูในกล่องเอาเข้าไปดู Whoa, an old, strong bow. No wonder Berengar got in trouble. ดับไฟแล้วกินยาแมวสูงนะฮะ That stench. โอเค So much for the chort. Now to find Berengar's things. โอเคนี่คือทางที่เรามาใช่ไหมเพราะว่าผมต้องฆ่ามันก่อนไงเลยต้องมานับหนึ่งใหม่เดี๋ยวเราจะงงฮะที่นี่มีของสำนักหมาป่าด้วยเดี๋ยวก็วนๆหาดูThe diagram. Forging the Torhern won't be easy, but it's sure as hell worth a try.เซตของสำนักหมาป่ามาละอันที่มันปิดเมื่อกี้เนี่ยโอเคเราได้มาละนี่คือที่สกาเลตเกิดคุยกับทวิชโอเคไปอีกที่หนึ่งโอ้แม่งอยู่กับคนละโยกเลยเข้าสู่ช่วงเสียเวลาเกมมิ่งแล้วตอนนี้อะไรอ่ะ3 หายเหี้ยว่าขึ้นบกตรงนั้นก่อนนะขึ้นบกแล้วขี่รถไปสีแดงโอ้สีแดงนั่นแหละนั่นแหละที่ฉันอยากจะได้นี่เลยเปลี่ยนเป็นนี้ไฟดาเมจแรงขึ้น 80%โอ้ยฟันทีหัวหลุดถ้าเวล30เราจะอัพได้อีกอันก็เดี๋ยวก็เอาอันดีๆมาใส่สักอันค่อยหาแล้วกัน
Slow now. ตอนนี้ตีแรงโคตรเดี๋ยวเราก็เก็บเซตนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปรวบรวมทีมอเวนเจอร์ป้ายโอเคนี่น่าจะไวหน่อย Was chasing something when it fell. Probably sensed things could end badly, but the bloodlust was just too strong. An iron mine, depleted centuries ago. Might want to look around some. มีสัตว์ประหลาดอยู่น่าจะหมีแหละถ้าไม่มีก็อสูร Something behind these roots. โอ้ยเฮียกูต้องกินยาแมวบ่อยขนาดไหนวะเนี่ยโอ้ตีไม่เข้าอุ้ยอ่ะNotes say I gotta place the book in the right spot. ของมาเลยพวกเวรเดี๋ยวต้องไปหาหน้าไม้ใหม่เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดใครขายแล้วก็ซื้อคนนั้นนะฮะซื้อเอามาใช้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยหาอันดีไม่ดี Medallion's humming. There's magic here. What แม่งผีแน่เลยวะ What แม่งผีแน่เลยวะ No ordinary forge. Medallion sensing magic. Ought to look around. A blacksmith's bellows. Stand down. Be gone. This place belongs to Ragnir. Who are you? I am fire. This forges soul. I am the flame that tempers steel. Radmir of Tor Karnat? He was flayed alive during Falka's rebellion. A long time ago, that. You lie. Listen, just want to look around. Intruder,
I cannot allow this. I will not allow it. No, not allowed. เฮ้ยเฮ้ยมีคาถาเพลิงมีคาถาเพลิงกูวกนี่ขึ้นไปตกแม่งเลยขึ้นไปตกเลยเนี่ยไอ้เชี่ยกูติดไอ้เชี่ยกูติดเนี่ยมันไม่ยอมลงพ่อมึงไอ้เชี่ยติดไอ้เชี่ยทำไมไม่ยอมลงมาเลยนะทุเรศเดี๋ยวต้องเปลี่ยนวิธีเนี่ยลงมาไอ้เหี้ยกูไม่เดินไปไล่สัตว์คุย What now, you piece of filth? เดินไปดิไอ้เหี้ยมึงไม่ยอมเดินลงมาละก็เดินลงมาสิวะทำไมคาถากูใช้ไม่ได้วะใช้ไม่ดีไอ้ยี่นี่โหดมากโอ้โหโอเค Fire's out. Let's see what's behind the hearth. โอ้โหโหดไอ้ยี่นี่โคตรโหดคือเมื่อกี้ผมแพ้มันเพราะว่าผมติดไอ้เครื่องหายมันทำให้ผมเดินไม่ได้นะเพื่อสตรีท Secret compartment behind an illusion. ดูโอเคต่อไปก็ขุดขุมทรัพย์ล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้ากันหน่อยจริงไหมผมจะหาชุดแมวให้เสร็จก่อนชุดหมาป่าให้ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปรวบรวมทีมอเวนเจอร์กูไม่ได้จะไปไหนเนี่ยเพื่อน That's it, Roach. โอ้ยโรสวิ่งสิโว้ยมึงเป็นกวางทำไมมึงร้องเสียงแกะวะที่นี่เขาเป็นงี้อ่ะโอ้โหแล้วไม่มีหน้าไม้ด้วยสู้ยากนะเนี่ยไม่มีหน้าไม้หรือขายไปมันเอาออกอ่ะผมก็เลยนึกว่ากูจะไปขาย
เดี๋ยวให้มันชนมาแล้วกันโอเควิธีฆ่าแบบหยาบๆนะจริงๆถ้าใช้หน้าไม้น่าจะง่ายก The ว่านี้ old แต่ว่า signal tower. It'll be nothing but a pile of rubble soon. Might want to look around some.ของแม่งเด็ดจริงๆตอนนี้ค้นเสร็จแล้วใช่ไหมตัวอย่างดีกว่าเซฟไว้ก่อนนะ A portal. Power cell's missing. Need to look around. โอ้ย Port's open, but it looks unstable. Guess one cell's not enough. โว้วเฮ้ยฆ่าตายใช่ไหมอะไรวะไงวะเอ้ยหรือว่าเมื่อกี้ไลท์มันไงแล้วก็น่าจะดูได้ตามปกตินะวิธีทำให้แม่งมีปัญหาไม่ใช่อย่างนี้เหรอนี่กูเข้าใจผิดแล้วสิมันใช้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว A portal. นี่คือทางที่เราเข้าไปทำไมนี่มันพวกนี้มันยังสว่างได้วะกูเก็บหมดแล้วเนี่ยนี่ไงเก็บหมดแล้วเฮ้ยอะไรวะในโทรศัพท์เนี่ยโอ้เสื้อโอ้ my goodness ดูเสื้อตัวนี้ดิโหโคตรเท่เท่อย่างเดียวแต่ไม่ซื้อนอกจากความเท่ก็ไม่ได้เหี้ยเลยค้นหอไงที่ถูกทำลายใกล้กับเคียมของเนี่ยแล้ว
กูต้องทำไงเนี่ยกูจะไม่สนใจมันนะเอาไปดูที่อื่นก่อนแล้วกันเฮียเลยโทรศัพท์กูมีปัญหาเราไปดูที่อื่นก่อนนะเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงติดใบไม้เนี่ยนะ Go, go. กูลงไม่ลงชีวิตติดลอสทำไมหมามันเยอะจังวะ Run, Roach. วิ่งเฮ้ยจะนี่ทำไมแล้วดูไอ้ลูกศรชี้ทางนี่ก็โอ้โหพับเป็นข้อศอกเลยกูจะรู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ยฉันเห็นอย่าคิดจะว่าจะเนียนคิดว่าเนียนนะเฮ้ยเฮ้ยมันอีกชิบโอ้ยช่วงนี้มันควรตีโอ้ยหมาหาไอ้ช่วงมึงจะไปฟันตรงนั้นทำไมมาตายพอดีเปลี่ยนโว้ยเอ้าดึงดาบไม่ออกมึงดึงดาบออกมาสิวะไอ้เชี่ยนี่มึงนี่อะไรไม่เจอไอ้นี่ไม่ค่อยเจอนะเนี่ยไอ้เขากวางแบบอย่างเงี้ยปกติมันต้องเป็นเควสนะไม่ค่อยเจอก็แปลกดิดาบแม่มาดูดิฟูยิดแม่โอ้ดาบเล่มนี้เจ๋งไปเลยดีกว่าของเราเยอะเลยนะเอาไว้ค่อยใช้แล้วกันดูก่อนนะบางทีถ้าเกิดเก็บเซตหมาป่าเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะได้ดาบเซตหมาป่าที่มันแรงกว่าอันนี้ก็ได้นะMight want to look around some.
เคพอกำลังคิดอยู่ว่ามันน่าจะมีอีกก็มีจริงนะฮะมันเดี๋ยวเราคือไหนๆก็มาแล้วไงผมจะได้ไม่ต้องวนไปวนมาก็เลยลองเปิดดูโอเคจะได้ไวนะผมไม่กระโดดไปวะถ้าตรงนี้ไม่ได้ก็คงต้องไปอีกทางไงงั้นก็ตรงนู้นไม่งั้นได้ไปตรงนู้นแน่นี่ไงลองดูอีกเจ้าหนึ่งนะอันนี้อยู่ข้างล่างนู่นเลยงั้นเราเดินก่อนแล้วกันคือตรงนี้มันเหลือมันก็อยู่ข้างล่างกันหมดเลยอยู่ตรงนี้อันหนึ่งก็เดี๋ยวระหว่างไปอาจจะยากสักหน่อยแต่ก็ไม่น่ายากเกินแต่สเต็ปดีๆผมว่าเราน่าจะผ่านไปได้มาป่าเยอะเว้ยแถวนี้ไอ้พวกแมงนี่อะไรอ่ะ What the hell ทำอะไรโรสไม่ได้หรอกไอ้ง่อโรสคือม้าเทพเพราะโรสคือม้าเทพยังไงล่ะแกจะไม่มีวันทำอะไรโรสได้เอาเซตอันนี้ก่อนนะจะได้ไวผมจะค่อยๆไล่ลงไปไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องมาคอยวนไปวนมานะวันนี้ไม่ได้ไปไหนแน่มัวแต่วนไปวนมาข้างล่างนี้น่าจะมีแต่มอนใช่ไหมอาจจะมีไอเทมใส่เข้ามาครับแต่ว่าข้อผ่านMight want to look around some. แคสเซ็ตอีกที่หนึ่งไอ้พวกสัญญาจ้างนี้แต่อะไรก็ไม่รู้แล้วเนาะโอเคน่าจะให้ยีกผีสักหน่อย
เข้ามาจอดอย่างนี้นะโอเคนี่หรือ Slow now. Whoa. นึกว่ามีของนึกว่ามีของA wolf head. I know this place. They held the first trials of the grasses here before they built the fortress. Might want to look around some. มีบางอย่างอยู่ข้างหน้าเราเฮ้ยA place where monster slayers were created, now infested with monsters. Near dripping mutations were carried out here. Nice acoustics. Its screams must have carried far. Okay. ทำให้ตัวนั้นมันระเบิดไม่มีอะไรนะมันจุดไฟเลยฮะTable for mutations. Like our sad Albert, except even sadder. That smell, mutagens, makes me want to vomit despite the years. The lab, where they brewed the potions. Poisons, more like. Some contraption. Broken. Prepared the herbs here. Corn lily, nightshade, wolfsbane, nature's finest. A vat for seeping the herbs. I remember those teas they gave us. No idea what this was for. Maybe that's for the better.
ทียนนั่นเด้อย่าไฟอย่างแรงแต่จุดเทียนไม่ได้หมดแล้วใช่ไหมน้ำหนักเริ่มมาดาบเพียบชุดนี้เดี๋ยวรอไปเก็บนะฮะเป็นชุด Master ของ School of the Wolf เป็นแบบพรีเมียมใส่ใหญ่มาเลยฉาบน้ำมันที่ต่างกันได้3อย่างขว้างระเบิดโดยไม่ต้องรอรีโหลดถ้าใส่ครบ6ก็คือปาแบบตุ้มตั้มได้เลยโอ้ของเก่งแม่งดีกว่าของกูแต่ไม่มีรูนเนี่ยดาบนี้น่าใส่นะบวกโอกาสแต่ว่าไม่มีคริติคอลนี่แหละคือดาบถ้ามีคริติคอลจะดีกว่านะเวลาสู้กับพวกโกเลมอะไรพวกนี้ต้องใช้คีนะฮะจะมาหวังพึ่งสกิลมันก็ได้แค่ส่วนหนึ่งอะส่วนใหญ่ก็ออกมาจากพวกดาบพอมาผสมผสานกัน Take it easy. มันก็ต้องควบคู่กันไปเนาะค้นหาคริสตัลซึ่งจำเป็นต่อการตกแต่งบ้างขี่รถมาได้นะแต่ว่าทางชันและรถน่ารำคาญเลยNow to activate it. Works. Who would have thunk? โอเคหวังว่ารอบนี้จะไม่ตายนะโอ้โหโอ้ยค่าขยับไม่ได้ก็จะไม่อ่านเยอะอีแม่งโอ้เอ้ยโอเคเหลือสุดท้ายนะไปกันเลยลอส
หลังจากนั้นก็ไปดูว่าดาบเราตีอะไรได้บ้างนะเพราะเราจะเปลี่ยนถ้าไม่มีดีกว่านี้ผมก็จะใช้ไอ้ดาบเยือกแข็งเมื่อกี้นะก็คงต้องเอามาใช้แหละว่าคงไม่มีมันไม่มีดีกว่านี้แล้วอะผีแน่ The old bastion. Joined here as boys before the trial of the grasses. ผีอีกแล้วโอ้ยเอ้ามันเป็นอะไรเนี่ยสงสัยได้หยุดไว้ก่อนเว้ยเป็นอะไรวะถ้าเกิดยังไม่หายนี่ผมต้องหยุดแล้วอาจจะเปิดใหม่ก็ได้ใครจะเป็นลูกเดี๋ยวเปิดใหม่แล้วกันโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบนึงทำ2 ภาพไปเลย